מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ ז עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. די גמרא גייט דא ברענגען א סימן, סימן, אמר ליה, לא נעשה מעשיה במיתה, נעשה ולא נעשה בוולד, יבם ותרומה יבם ותרומה סימן. די גמרא וועט יעצט מסביר זיין פונקטליך וואס דאס מיינט, און לאמיר עס אביסל צונעמען, און באמת דאס איז based אויפן פריערדיגע שיעור, ווייל די גמרא זאגט אזוי. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא אפשר מאכן א קורצע הקדמה. אויפן פריערדיגע עמוד האבן מיר דא געהאט א קל וחומר, און ס'איז אויסגעקומען אז ס'דא פיר פארשידענע דינים, און כדי פארשטיין די נעקסטע שטיקל דארף מען נאכאמאל קלאר האבן די אלע פיר דינים. איז לאמיר עס ארויפברענגען און לאמיר זיי צונעמען איינס ביי איינס. די ערשטע הלכה איז לגבי יבום. ביי יבום האט מען געזאגט לא עשה ולד מן הראשון כולד מן השני. און דאס האט געמיינט צו זאגן אזוי, ווען איך זאל האבן א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט מיט איר מאן, זיי האבן געהאט צוזאמען א קינד, דער מאן איז אבער געשטארבן, איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע מאן. דער צווייטע מאן איז אויך געשטארבן, אבער אן א קינדער. לויפט זי יעצט צו בית דין, זי פרעגט, בין איך א פרוי וואס מען דארף מאכן מיט מיך יבום, אדער ניין, איך האב דאך א קינד, מיטן ערשטן מאן האב איך געהאט א קינד, אויב אזוי איך בין נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום. און אויף דעם ווייסט מען דאך זייער קלאר, בית דין וועט זאגן פאר דער פרוי, אז איך קוק נישט אויף דיך, איך קוק נישט אויפן פרוי, וואס איז דיין position, האסטו יא קינדער האסטו נישט קינדער, איך קוק די נפטר, איז די נפטר געווארן מיט קינדער צו אנע קינדער, און פאר דעם הגם דו טאקע דו האסט א קינד, אבער די קינד איז דאך פונעם ערשטן מאן, זאג איך לא עשה ולד מן הראשון כולד מן השני, איך ברענג נישט forward דאס קינד פון די פריערדיגע marriage אריין כאילו אה די צווייטע מאן האט דא אויך געהאט א קינד, ס'איז דא עפעס א קינד, ס'איז דא עפעס דא און פאר דעם נישט דא קיין יבום. ניין אוודאי מען דארף גיין מקיים זיין מצוות יבום, איי ס'איז דא דא א קינד, יא אבער דאס האט גארנישט מיטן נפטר, דאס האט מיט די פרוי, דאס בלייבט אויפן פריערדיגע marriage, אריינברענגען די צווייטע קען איך דאס נישט, און פאר דעם די הלכה איז אוודאי מען דארף גיין מאכן יבום. נאך א הלכה איז דא, עשה מתים כחיים. אז א טויטע האט מען געמאכט אזוי ווי א לעבעדיגע. א נייע מעשה. לאמיר קלאר פארשטיין. ווען א פרוי, זי האט חתונה געהאט צו איר מאן, און זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען. דער מאן איז געשטארבן, און פארשטייט זיך מען זאגט פאר די פרוי ס'איז נישט דא קיין מצוות יבום, ענק צוזאמען האבן געהאט א קינד. די טאג דערנאך איז דאס קינד געשטארבן. לויפט זי צו בית דין און זאגט פאר בית דין, איך ווייס נישט וואס איך דארף טון יעצט. אונז האבן נישט געהאט קיין קינדער. זאגט בית דין וואס הייסט דו האסט נישט געהאט קיין קינדער? ניין איך מיין נישט צו זאגן אונז האבן נישט געהאט, אונז האבן געהאט, נאר דאס קינד לעבט שוין נישט, יעצט קומט אויס אז מיין מאן האט נישט געלאזט קיין קינדער, האט נישט איבערגעלאזט קיין זרע, און אויב אזוי דארף איך יעצט לכאורה גיין מאכן יבום. און אויף דעם זאגט מען פאר די פרוי ניין, עשה מתים כחיים, די טויטע האב איך געמאכט כאילו עס איז לעבט. ביסט גערעכט טאקע דיין מאן איז געשטארבן, און ביסט גערעכט טאקע יעצט דיין מאן האט נישט קיין קינדער, אבער וויבאלד בשעת ווען ער איז געשטארבן האט ער געהאט קינדער, איז הגם די קינדער טאקע געשטארבן גייט מיר דאס נישט אן, נאר עשה מתים כחיים, דער טויטער איז אזוי ווי ס'לעבט, כאילו דער מאן האט דאך עפעס איבערגעלאזט, און פאר דעם איז נישט דא דא קיין מצוות יבום. דאס זענען געווען צוויי דינים וואס מ'האט געלערנט לגבי יבום. סאו האבן אויך געהאט צוויי דינים לגבי תרומה, און לאמיר דאס אנקוקן. דא איז ממש פארקערט, עשה ולד מן הראשון כולד מן השני. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. א פרוי וואס זי איז א בת כהן, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל. צוזאמען האבן זיי געהאט א קינד. שפעטער דער ישראל איז געשטארבן, איז זי מחליט איך גיי נאכאמאל חתונה האבן, האט חתונה מיט נאך א ישראל. פונעם צווייטן ישראל האט זי קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, ער איז אבער געשטארבן. מאכט זי זיך יעצט א חשבון, איך בין דאך א בת כהן, נאכדעם וואס איך האב יעצט מער נישט קיין מאן, קען איך דאך צוגיין צו מיין טאטנ'ס שטוב און דארטן קען איך עסן תרומה. מאכט זי זיך א חשבון, מיין מאן ישראל לעבט נישט, נו, בין איך דאך יעצט א אלמנה, לאמיר צוגיין צו מיין טאטנ'ס שטוב, היות איך בין א בת כהן, קען איך אנהייבן צו עסן תרומה ביי מיין טאטנ'ס שטוב. און זי האט פארגעסן, ביסט גערעכט טאקע פונעם צווייטן מאן, דו ביסט מער נישט מקושר צו אים, ווייל צוזאמען ענק האבן נישט געהאט קיין קינדער, אבער געדענק פון די ערשטע marriage האסטו דאך יא געהאט א קינד, און די ערשטע קינד פארבינדט דיך צוריק צום ישראל. און פאר דעם זאג איך פאר די פרוי, ס'איז זייער פיין און וואויל טאקע מיט דיין צווייטע מאן האסטו גארנישט קיין שייכות מער, און טאקע וואלט וואלסט נאך חתונה געהאט מיט אים, ביסטו גערעכט וואלסט געקענט אהיים גיין צו דיין טאטנ'ס שטוב און עסן תרומה דארטן. נאר עשה ולד מן הראשון, איך ברענג עס forward דאס קינד וואס דו האסט געהאט פונעם ערשטן מאן ישראל, כולד מן השני, כאילו אה, דו האסט א קינד, אה דאס איז דאך פונעם צווייטן, כאילו דער קינד איז יעצט דא פאר אונז, און דער קינד stop ט דיך, און דער קינד זאגט, דו קענסט נישט צוגיין צום טאטן, דו ביסט נישט צוריק א בת כהן, דו ביסט נישט א פרוי וואס קען עסן תרומה, ווייל עשה ולד מן הראשון, כולד מן השני. די צווייטע הלכה ביי תרומה איז געווען, לא עשה מתים כחיים. וואס מיינט לא עשו מתים כחיים? איך קוק נישט אן א טויטע כאילו עס איז לעבן, פונקט פארקערט ווי ביי יבום. איז דארט האט מען אויך געהאט א ענליכע מעשה. די בת כהן, זי האט חתונה געהאט צו א ישראל. זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען. דער ישראל איז אבער געשטארבן. זאגט זי, איך קען גיין עסן תרומה, ניין איך בין א אלמנה. זאגט יעדער איינער פאר זי, ניין וואס עפעס, דו האסט דאך א קינד פון אים. צומארגן דאס קינד איז געשטארבן, קלערט זי, וואס איז יעצט? האט זיך יעצט עפעס געטוישט? איך האב מער נישט דער קינד, דעם קשר צום ישראל האב איך שוין מער נישט, קען איך צוריק אהיים גיין צום טאטן שטוב? ביי יבום האט מען געזאגט, עשו מתים כחיים, אפילו די קינד לעבט שוין נישט, איך קוק אן כאילו די קינד איז לעבעדיג. איז אויב זאג איך דא די זעלבע זאך, זאג איך פאר די פרוי I'm sorry, דו האסט טאקע געהאט א קינד, און ביסט גערעכט טאקע די קינד איז געשטארבן, אבער אויב זאג איך עשו מתים כחיים, מיינט עס צו זאגן I'm sorry דו קענסט ווייטער נישט צוריק גיין גיין צום טאטן. מיר ווייסן דאך אבער ס'איז נישט אזוי. מיר ווייסן דאך אז ווען ס'קומט צו תרומה, דו האסט מער נישט דעם קינד, דיין מאן לעבט שוין נישט, געזונטהייט גיי ביי דיין טאטן גיי עסן דארטן תרומה. פארוואס? ווייל איך זאג לא עשו מתים כחיים. און אויף דעם קלערט יעצט די גמרא, די דינים וואס אונז האבן דא ארויסגעלערנט, לאמיר זיי אביסל בעסער פארשטיין, און לאמיר זען צו עס איז טאקע אמת, און מען גייט דא question ען יעדע איינס פון זיי, קען איך דען נישט אנדערש פארשטיין, ווייל איך האב דא א קל וחומר? און באמת די קל וחומר איז נאכאמאל איבערגע'חזר'ט, יעדעס מאל אויף א אנדערע אופן, אבער די אלע פיר אופנים, וואס קוק, דו האסט דאך א חומרא, און די הלכה איז דארטן אזוי, אויב אזוי לאמיר עס אריבערנעמען פון תרומה צו יבום, אדער פארקערט פון יבום צו תרומה, און לאמיר דאס אנקוקן אינעווייניג. אמר ליה רב יהודה מדאסטרקתא לרבא, לא נעשה מתים כחיים לענין יבום מקל וחומר. לאמיר אנקוקן די ערשטע דין, און לאמיר צונעמען דעם דין, וואס אונז האבן דא געזאגט ביי יבום, אז עשו מתים כחיים. די קינד וואס איז טאקע געשטארבן קוק איך אן כאילו ס'לעבט, און איך גיי נישט זאגן אה דער מאן האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, ניין איך זאג האט איבערגעלאזט קינדער, איי די קינד לעבט שוין נישט, עשו מתים כחיים. און אויף דעם פרעגט רבא, לכאורה דאס וואלט נישט געדארפט זיין אזוי, לכאורה לא נעשה מתים כחיים לענין יבום, מקל וחומר, פון א קל וחומר וואלט איך געדארפט זאגן אז ס'איז נישט אזוי, און די מינוט וואס די קינד לעבט שוין נישט, וואלט איך געדארפט זאגן איין מינוט, די פרוי דו ביסט יעצט אליינס אויפן וועלט, דיין מאן האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, די קינד וואס האט איבערגעלאזט איז געשטארבן, גיי יעצט און גיי מאכן יבום. און רבא טענה'ט פארוואס, און אזוי טענה'ט ער צו רבא פארוואס, אלס קל וחומר, איז לאמיר זען אין קל וחומר. ומה במקום שעשו ולד מן הראשון, כולד מן השני לפוסלו מן התרומה, מה דאך ביי תרומה, וואס דארט האב איך געזאגט אז איך ברענג forward דאס קינד וואס דו האסט געהאט פון די ערשטע marriage ברענג איך forward צו די צווייטע marriage, און נאך אלץ זאג איך דיר לא עשו מתים כחיים, זאג איך דארטן אבער לא עשו מתים כחיים, איך קען נישט אנקוקן דאס קינד אז ס'לעבט נאך, ניין די קינד איז געשטארבן איז געשטארבן, אויב אזוי מקום שלא עשו ולד מן הראשון כולד מן השני לפוטרו מן היבום, אין א פאל דא ביי יבום, וואס איך זאג נישט דארטן לא עשו ולד מן הראשון כולד מן השני, איך ברענג נישט forward דאס קינד, און איך זאג קוק אהער, דאס קינד פונעם previous marriage מיינט נישט אז יעצט דארף נישט מאכן יבום, מען דארף מאכן יבום, אינו דין שלא נעשה מתים כחיים, איז דאס נישט קיין קל וחומר אז אינו דין אז וואס לא נעשה מתים כחיים אז איך קען נישט אנקוקן מתים ווי חיים, דאס הייסט איך מה דאך ביי תרומה וואס דארטן איז עשו ולד מן הראשון כולד מן השני איז די תוצאה און איך זאג לא עשו מתים כחיים, איז דא וואס לא עשו ולד מן הראשון כולד מן השני, אוודאי און אוודאי וואלט געדארפט זיין די הלכה אז לא עשו מתים כחיים. און פאר דעם זאג איך דיר, הגם דו וואלטסט געהאט א קל וחומר, און דו וואלטסט דא געוואלט טוישן די הלכה ביי יבום, זאג איך דיר אז נישט, תלמוד לומר, אויף דעם האט רב יהודה געזאגט, פאר דעם למעשה שטייט אין די תורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, און איך זאג עשו מתים כחיים. אין אנדערע ווערטער, די פרוי זי האט פארלוירן איר מאן און זיי האבן געהאט א קינד, די קינד איז אבער געשטארבן א טאג נאכדעם וואס די מאן איז געשטארבן, וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן, okay דאס קינד לעבט שוין נישט, לאמיר יעצט גיין מאכן יבום. און אויף דעם זאג איך דיר ניין, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. שטעל דיר פאר א יעדע פרוי, זי האט פארלוירן איר מאן, זי זאגט איך בין נישט קיין קאנדידאט פאר גיין מאכן יבום, פארוואס ווייל איך האב קינדער, כ'האב איין קינד לאמיר זאגן. גייט זי און זי האט חתונה מיט א פרעמדע מאן, אזוי ווי זי מעג טאקע טון. צומארגנס, נאכדעם וואס זי האט שוין חתונה געהאט מיט איר נייעם מאן, אויף איינמאל שטארבט איר קינד, און אויף איינמאל וועט זיך יעצט אויסשטעלן א מציאות וואס דער פריערדיגער נפטר האט נישט געהאט קיין קינדער. און יעצט זאגן, לא עשו מתים כחיים, לאמיר יעצט גיין מאכן יבום. לאמיר גיין מאכן חליצה. איז האט דא א מאן געוואוינט מיט זיין פרוי, כשר'ערהייט, און אויף איינמאל ווערט יעצט געוואר, אוי מ'דארף דא עפעס אנהייבן צו מאכן, אפשר יבום, אפשר חליצה. דאס איז תתגנה על בעלה. וויבאלד די תורה איז דאך דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, קען נישט זיין אז די תורה האט פארלאנגט אזא סארט זאך. און פאר דעם זאג איך פאר יעדע פרוי, ווי לאנג דיין מאן איז געשטארבן מיט א קינד, ביסטו מער נישט קיין קאנדידאט לעולם ועד צו גיין מאכן יבום אדער חליצה. אפילו ווען דיין קינד זאל מארגן שטארבן, ס'מאכט נישט אויס. עשו מתים כחיים, דער טויטער איז כאילו ס'לעבט, דער מאן האט געהאט קינדער, און פון דעם פארגעס פון דיר דו זאלסט ווערן א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום. און אויף דעם גייט יעצט בודק זיין דעם נעקסטן פרט, ונעשה מתים כחיים לענין תרומה מקל וחומר. לאמיר גיין א מינוט צו תרומה, וואס אונז האבן דארטן געזאגט אז לא עשו מתים כחיים, די מינוט וואס די קינד לעבט שוין נישט, האט זי מער נישט די connection צום ישראל, יעצט קען זי צוריק אהיים גיין צו איר טאטן זי קען עסן דארטן תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אפשר איז דאס פאלש? אפשר זאל איך דיר זאגן אז פארקערט, נעשה מתים כחיים לענין תרומה מקל וחומר, לאמיר אפשר יא מאכן כאילו די טויטע קינד כאילו דער לעבט נאך, און אויב די טויטע קינד לעבט נאך, איז דאס איר connection צום ישראל, און איך זאג פאר די פרוי, גיי נישט צום כהן, גיי נישט צו דיין טאטן עסן תרומה. און פארוואס זאל איך דיר זאגן מקל וחומר? וואס די קל וחומר זאגט אזוי, ומה במקום שלא עשו ולד מן הראשון כולד מן השני לפוטרו מן היבום, מה דאך ביי יבום וואס דארט לא עשו ולד מן הראשון כולד מן השני, איך ברענג נישט פאר דאס קינד פונעם previous marriage אריין צו די צווייטע, עשו מתים כחיים, האט מיר אבער געזאגט די הלכה איז ביי יבום אז עשו מתים כחיים, אז איך קוק אן okay, די קינד לעבט נאך און פארדעם איז נישטא קיין מצות יבום, מקום שעשו ולד מן הראשון כולד מן השני לפוסלו מן התרומה, אין א פלאץ, ביי תרומה, וואס דארטן עשו ולד מן הראשון כולד מן השני, אינו דין שנעשה מתים כחיים, איז דען נישט קיין סברא דא צו זאגן אזוי ווי ביי יבום זאג איך אז יבם אז אז עשו מתים כחיים וואלט דא אויך געדארפט זיין די זעלבע הלכה? און אויף דעם זאג איך דיר ניין ס'איז נישט אזוי ווייל תלמוד לומר וזרע אין לה. היות די תורה זאגט מיר ביי תרומה, דו קענסט צוריק גיין צו דיין טאטנ'ס שטוב אין א פאל וואס וזרע אין לה, זאגט מיר די תורה זייער קלאר, איך ווייס אפשר וואלסטו געמאכט א קל וחומר און דו וואלסט געוואלט לערנען פון יבום, און אזוי ווי ביי יבום איז עשו מתים כחיים וואלסטו געזאגט די זעלבע זאך ביי תרומה אויכעט, און אויף דעם זאגט ער ניין ס'איז נישט אזוי, וזרע אין לה, זאגט מיר די תורה והא אין לה, די מציאות איז אז זי האט נישט, מציאות מיינט צו זאגן, די תורה האט נישט געזאגט דווקא אין א פאל וואס זי האט קיינמאל נישט געהאט, נאר אפילו יעצט האט זי מער נישט, זאגט מיר די תורה, דו ביסט א קאנדידאט, דו קענסט צוריק גיין צו דיין טאטנ'ס שטוב, קענסט גיין עסן דארטן תרומה. איז פאר דעם ביי תרומה די הלכה איז, לא עשו מתים כחיים, איך קום, איך גיי נישט ברענגען דעם טויטן צוריק, אה כאילו ער איז דא, און דאס איז יעצט די connection צום ישראל, און זי מעג נישט עסן תרומה, פארקערט, איך זאג דיר דער קינד איז נישט דא, דער קינד איז געשטארבן, דער מאן איז געשטארבן, גארנישט בלייבט דיר איבער נישט פון ישראל, גיי צוריק אהיים צו דיין טאטנ'ס שטוב, דו ביסט א פרוי וואס דו האסט נישט קיין זרע, און געזונטהייט קענסטו גיין עסן דארטן תרומה. גייט די גמרא צום ווייטער, צום דריטן point, ונעשה ולד מן הראשון כולד מן השני לענין יבום מקל וחומר. לאמיר דיר פרעגן נאך א זאך, דאס וואס אונז האבן געזאגט ביי יבום, לא עשו ולד מן הראשון כולד מן השני, איך ברענג נישט forward דאס קינד פון די previous marriage נאר איך זאג די צווייטע געשטארבן אן א קינדער, אויב אזוי מצות יבום דארף מען יעצט מקיים זיין, און אויף דעם פרעגט די גמרא אפשר איז דאס פאלש, אפשר דארף איך טאקע יא ברענגען דאס קינד, למעשה דא איז דא א קינד, טאקע נישט פונעם צווייטן אבער פונעם ערשטן, און אפשר וואלט איך געדארפט זאגן עשו ולד מן הראשון כולד מן השני. און איך וועל דיר זאגן פון ווי, אלס קל וחומר קען איך דיר דאס זאגן, ווייל ומה במקום שלא עשו מתים כחיים לענין תרומה, עשו ולד מן הראשון כולד מן השני, איז מקום שעשו מתים כחיים לענין תרומה, לענין יבום, אינו דין שנעשה ולד מן הראשון כולד מן השני, קען איך דען נישט לערנען פון תרומה? און אזוי ווי תרומה זאג איך דיר אז איך ברענג forward א קינד, און דו פרוי דו ביסט נאכנישט קיין פרוי וואס איז אויס בת ישראל, ניין דו האסט חתונה געהאט צום ערשטן, און פונעם ערשטן האסטו געהאט א קינד, בלייבט דיין connection צום ישראל. איז אויב אזוי זאל איך דיר זאגן די זעלבע זאך ביי יבום, איך זאג די קינד פונעם ערשטן ברענג איך forward, און כאילו ס'איז דא דא א קינד, און פאר דעם מצות יבום איז נישט דא. און ווי אזוי? דורך דעם קל וחומר וואס מ'האט יעצט אויסגעשמועסט אין די גמרא. און אויף דעם זאלסטו וויסן ס'איז נישט אזוי, תלמוד לומר, ובן אין לו, והא אין לו. די תורה זאגט מיר, ווען דארף איך מאכן יבום מיט זיין פרוי? דאס איז ווען ער איז געשטארבן ובן אין לו, ער האט נישט קיין קינדער. לאמיר א מינוט אריינטראכטן, די פרוי זי האט געהאט קינדער פון אים? איז האט ער קינדער? ניין, היות ער האט דאך נישט קיין קינדער, אז ער האט נישט קיין קינדער, אויב אזוי איז נישט דא וואס צו רעדן. גייט די גמרא יעצט צום פערדן דין, ולא נעשה ולד מן הראשון כולד מן השני לתרומה מקל וחומר. לכאורה לאמיר גיין דא די לעצטע זאך מבאר זיין. וואס אונז האבן דא געזאגט ביי תרומה, אז עשו ולד מן הראשון כולד מן השני. דאס קינד פון די ערשטע marriage זאג איך דאס קינד איז דא. איך ווייס דו האסט טאקע פארלוירן דיין מאן יעצט, איך ווייס דו ביסט טאקע אלמנה, אבער צוריק גיין צו דיין טאטע'ס שטוב עסן תרומה דאס קענסטו נאכנישט. פארוואס? ווייל עשו ולד מן הראשון כולד מן השני. איך ברענג דא די forward דאס קינד. דאס קינד איז דא. און אויף דעם פרעגט די גמרא אפשר איז דאס א טעות, אפשר קען איך דאס נישט טון, און אפשר דורך א קל וחומר דארף איך יעצט זאגן, איגנאריר דאס ערשטע קינד. לאז זי צוריק גיין צו איר טאטן שטוב לאז זי עסן דארטן תרומה. און די קל וחומר גייט אזוי, ומה במקום שעשו מתים כחיים לפוטר מן היבום, אזוי ווי ביי יבום האסטו מיר געזאגט אז עשו מתים כחיים, לא עשו ולד מן הראשון כולד מן השני, האסטו מיר געזאגט דארטן אז לא עשו, איך נעם נישט forward דאס קינד פון די ערשטע marriage אריין צו די צווייטע, איז מקום שלא עשו מתים כחיים לענין תרומה, אינו דין שלא נעשה ולד מן הראשון כולד מן השני? און אויף דעם איז דא א קלער צו זאגן, אפשר מעג זי טאקע יא עסן תרומה ביי איר טאטן שטוב. און אויף דעם זאג איך דיר אויך אז נישט, תלמוד לומר, אין לה והא יש לה. ווען קען זי צוריק גיין, דאס איז טאקע וזרע אין לה, און אין לה מיינט זי האט בכלל נישט דא אבער זי האט, און איך נעם נישט פון דעם מאן, און אין איך פונעם צווייטע מאן איז זי טאקע אלמנה, אבער איך קען נישט זאגן אויף זי אז אין לה, ווייל זי האט. אז דו ביסט א פרוי וואס דו האסט, אויב אזוי קענסטו נישט צוגיין צום טאטנ'ס שטוב עסן תרומה. איז פאר דעם זאג איך דיר נאכאמאל, די אלע פיר דינים וואס מען האט דא געזאגט, הגם מען וואלט אפשר געהאט א צד צו זאגן דורכ'ן קל וחומר קען איך זיי אלע אפפרעגן, אויף דעם ברענג איך א פסוק פאר יעדע איינס, ניין די דינים איז טאקע אמת, און די הלכה איז טאקע ווי מען האט עס דא ארויפגעברענגט. און מיט דעם ברוך השם האבן מיר געענדיגט דעם ניינטן פרק פון די מסכתא, הדרן עלך יש מותרות. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף פ"ז עמוד ב'. לאמיר הייבן דעם צענטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, האשה שהלך בעלה למדינת הים, א פרוי וואס איר מאן איז אוועקגעפארן למדינת הים, ובאו ואמרו לה, מען איז געקומען צו זי, מען האט זי געזאגט, מת בעליך, זאלסטו וויסן, דיין מאן איז געשטארבן. ונישאת, און למעשה איז זי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט. איז פשוט פשט ווען מען לערנט די משנה פון אויבן אויף עס צו זאגן, א זייער פשוטע מעשה. א פרוי זי האט חתונה געהאט צו איר מאן, ער איז למעשה אוועק געפארן, קומען עדים און עדים זאגן זי, רעבעצן לעבן, דו האסט פארלוירן דיין מאן ער לעבט שוין נישט. און זי האט מחליט געווען זי גייט חתונה האבן צו א צווייטן. און שפעטער ואחר כך בעלה און איר מאן קומט צוריק, און דער ערשטער מאן ויבא ער איז דא. איז למעשה ווי די גמרא פירט שוין אויס שפעטער, דאס איז נישט דא געווען די מעשה. דא איז נישט געקומען קיין עדים וואס האבן זי זי קלאר געזאגט זאלסטו וויסן מת בעליך. דא רעדט מען אין א מעשה וואס איז געווען עד אחד. איין עד איז צוגעקומען צו זאגן זאלסטו וויסן איך ווייס דיין מאן איז אוועק געפארן, זאלסטו וויסן ער איז געשטארבן. איין עד האט עס געזאגט. לויפט זי צו בית דין און זי פרעגט בית דין וואס טוט זיך דא וואס גיי איך דא טון? איך האב נישט קיין עדים, ס'איז עד אחד, קען איך יעצט חתונה האבן צו א צווייטן קען איך נישט. איז ווי מ'וועט לערנען יעצט, בית דין זאגט פאר זי קוק אהער. אז וואלט געווען צוויי עדים וואלט געווען זייער קלאר ווער די הלכה איז, האסט צוויי עדים, נו, קענסט דיך פארלאזן אויף זיי הונדרעט פראצענט. היות ס'איז דאך נאר איין עד אחד, געבן מיר דיר רשות, גיי מאך דיין research, גיי מאכן טאקע זיכער אז די מעשה איז אמת, און אויב טאקע דו געפינסט אויס אז ס'איז אמת, דאס הייסט, לפי וואס דו האסט געקענט זיך נאכפרעגן, זעסט נישט קיין סתירות צו דעם, דאס הייסט דו זאגסט לכאורה ס'איז אמת, כ'קען אננעמען די ווערטער פונעם עד אחד, געבן מיר דיר די רשות, זאלסטו וויסן דו מעגסט חתונה האבן מיט א צווייטן. אבער זאלסטו וויסן, ווי איך וועל יעצט אויפציילן, ס'וועט זיין 16 חומרות ווען חס ושלום דיין מאן זאל צוריק קומען. דאס הייסט, מיר פארלאזן זיך אויף דיך אז דו גייסט מאכן די proper research. פארוואס גייסטו מאכן די proper research? ווייל אוי פאר דיך אויב גייט דער ערשטער מאן צוריק קומען. דו וועסט צאלן א געזונטן פרייז פאר דעם, ווי מיר זעען יעצט, 16 זאכן וואס געשעט צו זי אויב דער ערשטער מאן קומט צוריק. און פאר דעם זאגט יעצט די משנה זאלסטו וויסן ואחר כך בעלה, למעשה דער ערשטער מאן איז יא צוריק געקומען, דעמאלס זאלסטו וויסן די ערשטע זאך איז תצא מזה ומזה. זי קען נישט וואוינען נישט מיטן ערשטן מאן און נישט מיטן צווייטן מאן. לאמיר אביסל קלאר מאכן וואס די מצב איז. דאס איז קלאר, די קידושין פונעם צווייטן מאן איז אוודאי נישט חל. זי איז א אשת איש, זי וואוינט שוין מיטן ערשטן מאן. אפילו זי געמיינט טאקע דער ערשטער מאן לעבט שוין נישט, די מציאות איז אז ער האט געלעבט, די מציאות איז געווען אז זי איז געווען זיינס א פרוי, און פאר דעם די קידושין וואס זי האט גענומען פונעם צווייטן, אוודאי די קידושין נישט חל, און מען קען נישט זאגן דו ביסט יעצט אויך די פרוי פונעם צווייטן מאן, דאס אוודאי נישט. די קלער איז נאר למעשה זי האט באקומען קידושין פון אים, ווייל זי האט דאך געמאכט א genuine טעות דא. זי האט געהאט א עד אחד, זי האט געמאכט איר research, בית דין האט געזאגט יא ס'איז פיין דו מעגסט חתונה האבן. איז פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אלס קנס וואס איך גיי דיר זאגן, איך קען נישט זאגן דו ביסט א זונה, אבער דאך אלס קנס זאג איך דיר זאלסטו וויסן, תצא מזה ומזה. אוודאי דיין צווייטע מאן אים דארפסטו אפלאזן, אבער דער ערשטע מאן דארפסטו אויכעט אפלאזן. און נישט נאר דאס, וצריכה גט מזה ומזה. ווען זי וויל יעצט חתונה האבן צו א צווייטן. זאלסטו וויסן דו דארפסט האבן א גט פון ביידע מענער, הגם דו וועסט אפשר זאגן okay די צווייטע מאן וואס האב איך מיט אים איינגעלייגט, זאג איך דיר ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן דאס איז אלעס א חלק פון די גאנצע פרשה, נישט נאר וואס דו מעגסט נישט וואוינען מיט קיינעם נישט, דו דארפסט האבן א גט אויכעט האבן פון ביידע מענער, פונעם ערשטן מאן און אויכעט פונעם צווייטן מאן, און די גמרא וועט מסביר זיין וואס איז פשט אין דעם. זאגט די משנה ווייטער, א דריטע זאך וויל איך דיר זאגן, ואין לה כתובה, זאלסטו וויסן זי האט נישט קיין כתובה. דאס הייסט נארמאל א פרוי זי ווערט גע'גט, גייט זי צו איר מאן, דו וועסט מיך גט'ן, אדער אונז גט'ן מיר זיך, א כתובה דאס דארף כאטשיג יא באקומען. און דא זאל זי וויסן, און דאס איז א חלק אלעס וואס בית דין ווארנט זי אן. דו גייסט דא מאכן א research, נעם עס נישט לייכט, ווייל אויב קומט ער צוריק זאלסטו נישט מיינען אה דו האסט דאך א כתובה ווייסט כאטשיג מאכסטו אביסל געלט, ניין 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 זאלסטו וויסן דו פארלירסט די כתובה, נישט פונעם ערשטן מאן באקומסטו א כתובה און נישט פונעם צווייטן מאן. אזוי אויכעט ולא פירות. די הלכה איז דאך אייביג אז די מאן מעג עסן די פירות פון די ווייב. דאס הייסט מיר ווייסן דא אזא מושג ווי נכסי מלוג. די פרוי זי קען אריינברענגען א פעלד צו די חתונה, לאמיר זאגן זי האט עס באקומען פון איר טאטן, יעצט למעשה די פעלד אליינס די קרקע באלאנגט צו זי, די פירות וואס וואקסט אויף דעם, דאס באלאנגט צום מאן. יעצט קען זי קומען מיט א טענה זאגן פאר מאן לעבן קוק אהער, איך האב דאך געמיינט אז מיין מאן איז געשטארבן, פארדעם האב איך חתונה געהאט מיט דיך די צווייטע מאן, און אויב אזוי יעצט איין מינוט, יעצט וואס ס'שטעלט זיך אויס אז אונזער חתונה איז באמת בכלל גארנישט געווען, קומט אויס די פירות וואס דו האסט געגעסן ווייל דו האסט געמיינט ביסט מיין מאן, איז באמת נישט געווען מיט דיין רעכט, דו האסט נישט געמעגט דאס עסן. וויל זי יעצט קומען צום צווייטן מאן זאגן פאר אים, צאל מיר צוריק די אלע פירות וואס דו האסט געגעסן די אלע יארן וואס אונז האבן געלעבט צוזאמען וואס מ'האט געמיינט מ'מעג וואוינען צוזאמען, און פאר דעם האסטו טאקע געמעגט עסן פירות, אבער יעצט שטעלט זיך דאך אויס אז אונזערע חתונה איז גארנישט געווען, און פאר דעם זאלסטו מיר יעצט צוריק צאלן, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן ולא פירות, זי קען נישט דא קומען מיט א טענה. אזוי אויך לאמיר זאגן ולא מזונות, לאמיר זאגן צו די ערשטע מאן צווייטע מאן, זיי זענען אוועק געפארן, און זי בלייבט דא שטעקן אן א גארנישט, גייט זי צו א שכן זי בארגט זיך אביסל געלט כדי צו קענען קויפן עסן, איז נארמאל ווען א מאן פארט אוועק און לאזט איבער זיין ווייב אן א גארנישט, און זי מוז גיין שפעטער בארגן, ווען דער מאן קומט צוריק קען זי זאגן פארן מאן קוק אהער, איך האב געבארגט, איך האב געטון וואס איך האב געדארפט צו טון כדי צו קענען איבערלעבן, אבער צו צאלן די bill, גיין צוריק צאלן, דאס דארפסט דו מאן מאכן, דו באמת האסט מיך געדארפט אויסהאלטן, די פאקט אז דו ביסט אוועק געפארן האב איך נישט געהאט קיין ברירה האב איך געבארגט, אבער יעצט please גיי צאל צוריק. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אז זי האט דאס געטון. ווייטער זי האט נישט קיין טענה צו קיינעם נישט. ווייטער דאס איז אלעס א חלק פון דעם וואס איך זאג צו דיר זאלסט וויסן עסט האבן א גאר א שווערן לעבן אויב דיין מאן קומט צוריק און מען כאפט די מעשה איז באמת נישט געווען קיין ריכטיגע מעשה און דו האסט בטעות חתונה געהאט מיט א פרעמדע מאן בשעת דו ביסט נאך באמת געווען חתונה געהאט צום ערשטן מאן. איך ווייס עס געהאט עד אחד, איך ווייס עס געהאט רשות. אבער זאלסטו וויסן עסט האבן א גאר א שווערן לעבן שפעטער ווייל די אלע זאכן געשען. און ס'גייט ווייטער, דערווייל האבן נאר געהאט פינף זאכן. די זעקסטע זאך איז ולא בלאות. מיר ווייסן ס'איז דא אזא מושג ווי נכסי צאן ברזל. דאס הייסט זי ברענגט אריין א פעלד, און זי זאגט פארן מאן קוק אהער, שרייב עס אריין די כתובה, אין אנדערע ווערטער דו קענסט מאכן דעם פעלד וואס דו ווילסט. איין זאך יא, נאכדעם אויב מ'גייט זיך גט'ן, אדער לאמיר זאגן דו ביסט געשטארבן פון פאר מיך, איך וועל צוריק האבן דעם פרייז וואס איך האב יעצט אריינגעלייגט. ווען אונז האבן חתונה געהאט, די פעלד איז געווען 100,000, איך וויל צוריק האבן פון דיך 100,000. איי אין פופצן יאר, צוואנציג און פופציג יאר די פרייז שוין ארויפגעגאנגען, צו די פרייז איז אראפגעפאלן, ס'מאכט נישט אויס. איך וויל האבן די set פרייז וואס מ'האט יעצט אפגעמאכט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן וואס איז יעצט ווען געשען, די פעלד איז געפאלן אין ווערד, און ס'מוז נישט זיין דווקא פעלדער יעדע זאך, ס'איז געפאלן אין ווערד, און באמת אלס נכסי צאן ברזל, באמת וואלסטו געקענט טענה'ן קוק הער אונז האבן דאך אפגעמאכט א פרייז דארפסטו מיר צוריק צאלן, אפילו ס'איז געווארן שוואכער, דארפסטו מיר אבער צוריק צאלן דעם פרייז וואס מ'האט פריער אפגעמאכט. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ולא בעלאות, זאלסטו וויסן אז ס'איז געפאלן אין פרייז, דו באקומסט דעם שוואכערן פרייז, דו באקומסט נישט ווי מ'האט אפגעמאכט אין די כתובה, דו באקומסט דא האסטו דיינס איז נעם עס צוריק מאך מיט דעם וואס דו ווילסט. איי עס איז אפגעפאלן אין value, אונז האבן דאך אפגעמאכט, איך ווייס עס איז אפגעפאלן אין value אבער דאס איז איינע פון די חלקים וואס איך זאג דיך זאלסטו וויסן, די גאנצע געשעפט לוינט זיך דיר נישט, ווייל אפילו די בעלאות זאלסטו וויסן דאס גייסטו נישט באקומען דו גייסט פשוט צוריק באקומען דיין פעלד, צו דיין נכסים, צו דיין מטלטלים, דיין קליידער, וואס זאל נאר זיין, אויפן value וואס איז יעצט און העסט נישט האבן קיין טענה. זאלסטו וויסן ולא בעלאות לא על זה ולא על זה, דאס איז נישט חילוק פון וועלכע מאן, זאלסטו וויסן דו האסט נישט קיין טענה דא. און נאך מער זאגט די משנה, ואם נטלה מזה ומזה, אויב לאמיר זאגן זי איז יא געגאנגען, זי גייט צום ערשטן מאן צאל מיר צוריק, צו זי איז געגאנגען צום צווייטן מאן צאל מיר, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן תחזיר. דער מאן איז געווען א מעקעלע, ער ווייסט נישט קיין מעשות, יא מיין ווייב בעט האט ער געצאלט, אונז גייען מיר זיך גט'ן, ניין איך דארף צאלן, מען האט אפגעמאכט, זאגט די משנה ניין ניין ניין, אפילו דו האסט שוין געצאלט, דער מאן האט זי געגעבן די געלט וואס זי האט תובע געווען באמת וואס זי האט נישט געמעגט, זאלסטו וויסן תחזיר דאס געלט וואס זי האט גענומען דארף זי אלעס צוריק געבן. נאך א זאך וואס געשעהט דא, והוולד ממזר מזה ומזה, די ולד וואס ווערט דא געבוירן, זי האט יעצט חתונה געהאט מיטן צווייטן מאן, די ולד וואס קומט ארויס פון דעם זאלסטו וויסן איז א ממזר. יעצט דער ממזר קען איך פארשטיין, דער צווייטער איז א ממזר ווייל למעשה זי איז א אשת איש, יא עס איז אפשר געווען בטעות, אבער למעשה זי איז א אשת איש, קען איך דערהערן דער צווייטער איז א ממזר. דער ערשטער אבער זאגט די משנה אויכעט, מזה ומזה, אפילו דער ערשטער איז א ממזר. פון דעם דארף מען זאגן דאס איז נאר א דין דרבנן, רבנן האבן גוזר געווען זאלסטו וויסן, קינדער וואס דו וועסט האבן פונעם ערשטן, זאלסטו וויסן עס איז אלעס ממזרים. אין אנדערע ווערטער, דער געשעפט לוינט זיך נישט פון אלע זייטן. ווייטער, די גמרא וועט בעסער מסביר זיין פונקטליך וועלכע פאל מען רעדט דא. נאך א זאך זאגט די משנה, ולא זה וזה מטמא לה. לאמיר זאגן זיי זענען געווען כהנים, איז די פרוי וואלט expect okay, אז זי גייט אוועק פון דער וועלט, כאטשיג די מאן זיך מטפל זיין מיט איר קבירה, ער וועט זיך מטמא זיין צו זי, דאס איז דאך די דין, די כהן מעג זיך מטפל זיין פאר זיין ווייב, און אויף דעם זאגט מען זי זאלסטו וויסן, דו גייסט דא טון אזא מעשה, איך ווייס דו מעגסט און איך ווייס אז ס'איז עד אחד און איך ווייס מיר געבן דיר רשות, אבער זאלסטו וויסן די קאנסעקווענצן שפעטער, אויב דיין ערשטע מאן קומט צוריק, און שפעטער וועסטו דיך אוועקגיין פון די וועלט עפעס, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, ווען דו ביסט געשטארבן, נישט דער ערשטער מאן קען זיך מטמא זיין צו דיך, איי איז דיין מאן, יא אבער איך לאז נישט, דארף דער צווייטער מאן אוודאי נישט, ער איז קיינמאל נישט געווען דיין מאן, און פארשטייט זיך רעדט דא די פאל זיי זענען געווען כהנים. נאך א זאך זאגט די משנה א ניינטע זאך וויל איך דיר זאגן, ולא זה וזה זכאים לו במציאותו, זאלסטו וויסן מען פארלירט דא ממש די דין פון בעלות, נארמאל די דין איז אז א מאן, אז די ווייב טרעפט עפעס, די מאן איז זוכה צו דעם, דאס איז אויך נישט דא א דין. ולא במעשה ידיה, יעדע זאך וואס זי פארדינט נארמאל גייט צום מאן, ער איז שוין מער נישט דיין מאן, פאר דעם זאלסטו וויסן דיינע מעשי ידיים גייען נישט צו אים. ולא בהפרת נדריה, מיר ווייסן דאך די מאן האט א כח צו מפר זיין די נדרים פון זיין ווייב, די זעלבע זאך, נישט די ערשטע מאן קען עס טון נישט די צווייטע מאן. איי, די צווייטע קען איך דערהערן, אבער די ערשטע איז דאך מיין מאן! וואס האב איך דא פאלש געטון, איך האב געהאט א עד אחד, איך האב מיר פארלאזט, בית דין האט מיר געלאזט. זאגט ער, יא כ'ווייס, אבער דאס וויל איך דיר אנווארענען פארדעם, איך מיר לאזן דיך, אבער זאלסטו וויסן אויב חס ושלום דער ערשטער מאן קומט צוריק, consequences זענען אזוי גרויס, און פאר דעם בית דין האט עס דווקא געמאכט צו מאכן זיכער, דו מאך דיין הונדערט פראצענטיגע research, גיי אויף ווי ווייט דו קענסט נאר גיי זוכן און קריכן און מאכן זאלסטו וויסן, מיין מאן לעבט טאקע נישט, און דעמאלש ערשט זאלסטו חתונה מיטן צווייטן מאן. אויב פארלאזט דיך פשוט אה די עד אחד געזאגט פיין איך גיי זיך פאלגן, יא ער האט דאך געזאגט איך האב א עד אחד, אן וואס זי מאכט איר research, ווארנט מען זי אן זאלסטו וויסן די פרייז וואס דו גייסט צאלן שפעטער איז א גאר א הויכן פרייז. זאגט די משנה נאך א זאך, היתה בת ישראל, אז זי איז געווען א בת ישראל, דאס הייסט נישט קיין בת כהן, דעמאלס זאלסטו וויסן, נפסלה מן הכהונה, זאלסטו וויסן, זי איז יעצט נפסלה מן הכהונה, אין אנדערע ווערטער, זי ווערט דאך יעצט א אלמנה, און היות זי איז דאך א אלמנה, דאס הייסט, לאמיר זאגן ביידע מענער זענען יעצט געשטארבן, און מען האט געגעבן א גט, וואלט מען שוין געהאט געגעבן א גט, ווי די משנה זאגט מען דארף געבן א גט, איז דאך אוודאי נישט קיין שאלה א גרושה איז אסור פאר א כהן. דאס הייסט, לאמיר דא קלאר מאכן די מעשה, זי האט חתונה געהאט מיטן ערשטן מאן, קומט א עד אחד זאגט דער ערשטער מאן איז געשטארבן און זי חתונה געהאט מיטן צווייטן, און יעצט אויף איינמאל קומט דער ערשטער מאן צוריק, איז די הלכה איז מען דארף זיך גט'ן, וואס איז אבער טאמער די ביידע זענען געשטארבן פאר מען האט זיך גע'גט, האט זי דאך א דין פאר א אלמנה, נו אלמנה מעג חתונה האבן מיט א כהן הדיוט, זאג איך דיר זאלסטו וויסן ניין, דו טארסט נישט חתונה האבן מיט א כהן הדיוט, פארוואס? ווייל דו באקומסט א דין אזוי ווי א זונה, איי איך בין נישט קיין זונה, איך האב עס נישט געטון דווקא, ס'איז נאר געשען, איך ווייס, אבער איך גיי דיך אנקוקן ווי א זונה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ביסטו אסורה צו גיין חתונה האבן צו א כהן. נאך מער ווי דאס, ובת לוי מן המעשר, זאלסטו וויסן איך גיי דיר געבן א קנס, אויב דו ביסט א בת לוי, אין הכי נמי ווען דו גייסט צוריק צו דיין טאטנ'ס הויז וואלסטו געמעגט עסן מעשר דארטן, זאלסטו וויסן ניין דו טארסט נישט. ובת כהן מן התרומה, אזוי אויך ווען זי איז א בת כהן, גייענדיג צוריק צו איר טאטנ'ס הויז, וואלט זי באמת געמעגט עסן תרומה, ניין איך געב דיר א קנס זאלסטו וויסן, דו מעגסט נישט עסן תרומה. די פופצנטע זאך איז, ואין יורשין של זה ויורשין של זה יורשין את כתובתה. וואס באמת דארף מען דא פארשטיין, אונז האבן דאך געזאגט פריער אז ס'נישט דא קיין כתובה, און מילא לאמיר זאגן די ערשטע מאן איז געשטארבן, די יורשים באקומען נישט די כתובה, די צווייטע מאן איז געשטארבן, די יורשים באקומען נישט קיין כתובה. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אין יורשים של זה, אדער די יורשים של זה יורשין את כתובתה. און אויף דעם גייט די גמרא זיך שטעלן, וועלכע כתובה, דאס וועלן מיר לאזן פאר די גמרא. און די לעצטע זאך איז, ואם מתו אחיו של זה ואחיו של זה חולצין ולא מייבמין. זאלסטו וויסן אויב זענען זיי געשטארבן, אין אנדערע ווערטער ס'פעלט יעצט אויס מ'דארף דיר גיין מאכן חליצה, מ'דארף גיין מאכן יבום, זאגט ער ניין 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 ניין, קיין יבום איז נישט דא אין די מעשה, איי מיין מאן איז געשטארבן, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, איך בין יעצט א יבמה, זאגט זי ניין ס'נישט דא דא קיין יבום ס'איז גארנישט דא זאלסטו וויסן, מ'מוז מאכן חליצה מיט דיך, און פאר דעם זאגט מיר די משנה ואם מתו, און מען דארף אביסל א בעסערע הסבר האבן, זענען ביידע געשטארבן צוזאמען איז איינער געשטארבן, מיר זעען אביסל מער אין די גמרא, איז אחיו של זה ואחיו של זה חולצין ולא מייבמין, די ווארט איז, יבום טאר איך נישט מאכן מיט אזא פאל, אזא סארט פאל, וואס איך דארף יא טון, איז גיין מאכן חליצה, אבער יבום דאס טארסטו נישט גיין טון. נאכדעם וואס מען האט יעצט געהאט די אלע 16 זאכן, דערשרעקט זיך די פרוי און זי זאגט פיין, איך הער די אלע זאכן, איז לאמיר זיך גוט איבערטראכטן, לאמיר זיך גוט נאכפרעגן, לאמיר טאקע טון וואס איך קען נאר טון, און אפשר גאר אויפזוכן עדים וואס ווייסן טאקע מיין מאן איז געשטארבן, ווייל אוי וויי, אוי איז פאר מיך ווען מען כאפט למעשה אז ס'נישט געווען אמת די מעשה, און ער לעבט יא, און ער קומט צוריק נאכדעם וואס איך האב חתונה געהאט מיטן צווייטן, ווי ביטער העט עס מיר זיין. נאר די גמרא ברענגט עס, די משנה ברענגט עס עטליכע שיטות וואס זענען זיך חולק, און נישט אלע דינים וואס מען האט דא געלערנט אין משנה זענען זיי מסכים. איז רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט זאלסטו וויסן, דעם דריטן דין וואס דו האסט געזאגט, זי פארלירט די כתובה, זאגט ער ניין, כתובה, כתובתה על נכסי בעלה הראשון. די גמרא האט מסביר וואס דאס מיינט צו זאגן וואס זיין שיטה איז, אבער אין אנדערע ווערטער האט ער געהאלטן, צו זאגן אינגאנצן זי האט נישט קיין כתובה, ניין, זאלסטו וויסן כתובתה על נכסי בעלה הראשון. נאך א דעה חולקת, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט זאלסטו וויסן, די דינים וואס מען האט פריער געזאגט, די ניינטע די צענטע דין, אויף דעם בין איך זיך חולק. און ער זאגט אזוי, הראשון זכאי במציאתו, זאלסטו וויסן די שם בעלות האט נישט געהעריג פארלוירן דא, נאר זאלסטו וויסן די ערשטע מאן ער איז דאך למעשה יא די ריכטיגע מאן, און פאר דעם אז זי טרעפט עפעס, ניין, איר מציאות גייען צו אים. ובמעשה ידיה, די זעלבע זאך איר פארדינסטן גייען צום ערשטן מאן, ובהפרת נדרים זאלסטו וויסן, ער קען יא ווייטער מפר זיין די נדרים, און ווייטער די גמרא וועט מסביר זיין פונקטליך וואס די שיטה איז, לאמיר ווארטן ביז מען קומט אן צו דארטן. ברענגט די גמרא נאך א דעה חולקת, רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט זאלסטו וויסן, די לעצטע דין, איך בין זיך חולק אויף דעם, און ער זאגט, ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון, פוטרת צרתה, זאלסטו וויסן, איך האלט נישט אז ס'נישט דא אזא מושג ווי יבום ביי אזא סארט פרוי. ס'איז יא דא אזא מושג. דער ערשטער מאן איז דאך געווען דער געהעריגער מאן פון זי, און אויב איז ער געשטארבן זאלסטו וויסן למעשה דארף מאכן יבום. און פאר דעם נישט נאר וואס מ'קען מאכן יבום מיט זי, דאס הייסט די אחיו של ראשון, אוודאי קענען זיי קומען מאכן יבום מיט זי, און איך לאז זיי מאכן יבום, און נאך מער ווי דאס, איך קען אפילו מאכן עפעס מיט זי און דאס וועט מוציא זיין איר צרה. אין אנדערע ווערטער, טאמער דער ערשטער מאן האט געהאט צוויי פרויען, און נאר איינע פון זיי האבן חתונה געהאט דורך עד אחד, און יעצט למעשה דער ערשטער מאן איז געשטארבן, וועט מען זאגן okay קוק אהער, מיט דיך ערשטע פרוי, דו האסט חתונה געהאט מיט א צווייטן, לאמיר גיין עפעס מסדר זיין דיין צרה, און שפעטער דאס מסדר זיין דיך. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון, אפילו די פרוי וואס האט נאכאמאל חתונה געהאט, זאלסטו וויסן, פוטרת צרתה זאלסטו וויסן, דאס פטר'ט סיי די פרוי אליינס אדער אויך טאמער ס'דא א צרה פטר'ט עס אויך די צרה. און נאך א זאך קריגט ער זיך, ואין הוולד ממנו ממזר. וואס מ'האט פריער געזאגט אז ס'דא א ממזר סיי פונעם ערשטן מאן און סיי פונעם צווייטן מאן, זאגט איך בין זיך חולק אויף דעם. די צווייטע מאן דאס קען איך דערהערן. זי איז געווען א אשת איש, זי גייט וואוינען מיט א צווייטן מאן בשעת זי איז נאך חתונה צום ערשטן, די צווייטע איז א ממזר יא דאס קען איך אננעמען. אבער די ערשטע זאל אויך זיין א ממזר, מהיכי תיתי? זיי האבן געהאט א געהעריגע קידושין, ס'איז געווען א נארמאלע חתונה דארטן, ס'איז א געהעריגע מאן און פרוי, און פאר דעם צו זאגן זאלסטו וויסן, מדרבנן דאס קען זיין ממזר, איך בין זיך חולק, און ווייטער מיט עס לאזן פאר די גמרא, די גמרא וועט עס בעסער מסביר זיין. איז רבי שמעון יעצט ממשיך און רבי שמעון זאגט אונז, ואם נישאת שלא ברשות, דעמאלס מותרת לחזור לו. ביז יעצט האבן מיר אייביג גערעדט מיט רשות בית דין. וואס מיינט רשות בית דין? אז ס'איז אנגעקומען א עד אחד. די עד אחד האט מיר פארציילט זאלסטו וויסן איך האב געזען דיין מאן איז געשטארבן, ער איז אבער נאר א עד אחד. לויפט זי צו בית דין און פרעגט וואס זאל איך יעצט טון? זאגט בית דין איך געב דיר רשות, און מ'וועט זען די גמרא טאקע פארוואס, וויאזוי ארבעט עס, ס'איז דאך נאר א עד אחד. איך גלייב עפעס א עד אחד? עמער לאזן פאר די גמרא די גמרא וועט עס מסביר זיין. אבער נאך מער ווי דאס זאלסטו וויסן, וואס איז אבער ווען ס'איז געווען שלא ברשות? אין אנדערע ווערטער, ס'איז געווען דא עדים. עדים זענען געקומען, עדים האבן געזאגט זאלסטו וויסן, מיר האבן קלאר געזען, מיר האבן געזען, צוויי מענטשן, מיר האבן געזען זאלסטו וויסן א מאן לעבט שוין נישט. יעצט טוישט זיך די גאנצע בילד. יעצט באמת מוזן נישט לויפן אין בית דין פרעגן, איך האב דא עדים וואס זאל איך טון? מיר ווייסן דאך, עדים האט א נאמנות, ווען עדים קומען דארף איך זיי גלייבן. אויב אזוי מוז איך יעצט נישט מאכן איר research און פרעגן און טון און מאכן ווייל איך האב דא קלארע עדים. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, ואם נישאת שלא ברשות, אין אנדערע ווערטער זי האט נישט געהאט די רשות פון בית דין, ס'האט נישט אויסגעפעלט, ווייל איך האב דא געהאט עדים, דעמאלס למעשה צוריק קומט די ערשטע מאן, יעצט אבער דא א קאטאסטראפע, זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן נאך עדים, אבער למעשה די ערשטע איז יא דא, ס'נישט אמת געווען די עדים, זאלסטו וויסן מותרת לחזור לו, זאלסטו וויסן דאס הייסט א אנוסה, וואס איז זי נעבעך שולדיג, זי האט געטון אלעס כדת משה וישראל, זי האט געפאלגט עדים, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין דעם פאל אוודאי מיטן צווייטן מאן, מיט אים מעג זי נישט וואוינען, מיטן ערשטן מאן אבער יא, וואס האט זי פאלש געטון, זי איז געווען עדים, זי האט געפאלגט, זי האט געטון ריכטיג, און פאר דעם מותרת לחזור לו מעג זי צוריק גיין צו איר ערשטן מאן. די גמרא גייט יעצט, די משנה גייט יעצט גיין צו א זייטיגע point, וואס איז לגבי קרבנות? מיר ווייסן דאך יעדעס מאל ווען מ'איז עובר אויף חייבי כריתות, ווען ס'איז געווען בשוגג, דארף איך ברענגען א קרבן חטאת. איז דא למעשה געווען א מעשה וואס איז געווען שוגג? אין אנדערע ווערטער, זי האט געהאט רשות פון בית דין, ס'איז געווען עדים, ס'איז געווען עד, ס'הייסט ס'איז געווען עפעס א מעשה דא וואס מ'קען זי נישט blame ען אינגאנצן. ווען דארף איך יא ברענגען קרבנות ווען דארף איך נישט ברענגען קרבנות? און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, נישאת על פי בית דין, אויב זי האט חתונה געהאט על פי בית דין, אין אנדערע ווערטער ס'איז נאר געווען א עד אחד, דעמאלס תצא אוודאי ווי מ'האט פריער געשמועסט, זי קען נישט בלייבן מיטן מאן, אבער פטורה מן הקרבן, זאלסטו וויסן קיין קרבן גייט זי נישט ברענגען. ווי רש"י איז שוין מסביר, יעדעס מאל ווען א זאך געשעט דורך בית דין, דעמאלס גייסטו נישט ברענגען קיין קרבן. אבער אויב לא נישאת על פי בית דין, אויב זי האט אבער נישט חתונה געהאט ווייל בית דין האט זי מתיר געווען, ס'איז פשוט געווען עדים, האט זי פארשטאנען די תורה זאגט מיר אז עדים זענען באגלייבט, און מילא איז נישט די כח פון בית דין דורך דעם וואס זי האט חתונה געהאט, און למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט די ערשטע מאן לעבט יא, ער קומט צוריק און ער וואונדערט זיך וואס טוט זיך דא, דו האסט חתונה געהאט מיט א צווייטן, ווער האט דיר געלאזט טון אזא זאך, זאגט זי איך האב געהאט עדים, זאג איך איין מינוט, דו האסט נישט געטון א עבירה דא, איז אוודאי יעצט אין אזא סארט פאל זאלסטו וויסן אויב ס'איז געווען לא נישאת על פי בית דין, תצא אוודאי דארף זי אוועקגיין פון איר צווייטן מאן, וחייבת בקרבן, אבער יעצט וועט זי שוין מוזן זיין ברענגען א קרבן, דא איז זי געווען א ריכטיגע שוגג, און אבער זאלסטו וויסן, אין אזא פאל וועסטו מוזן ברענגען א קרבן. איי פרעגסט מיר וואס דארף זי טון, זי האט דאך גוט געטון, זי האט דאך געברענגט עדים, עס הייסט ברענגט, זי האט דאך געהאט עדים, זי האט אלעס געטון ריכטיג, זי האט אלעס געטון אויפן book, וואס דארף זי ברענגען א שוגג קרבן, וואס פארלאנגסטו א קרבן חטאת פון זי? ווי רש"י זאגט שוין, אין הכי נמי ס'איז געווען דא עדים, אבער האסט נאך געדארפט ווארטן אביסל. שפרינג נישט אריין אין דעם. וואס? okay, ס'קען דאך זיין ס'נישט אמת, ס'קען זיין עפעס איז דא געווען פאלש, און פאר דעם זאלסטו וויסן, א קרבן דאס דארפסטו יא ברענגען. און פאר דעם די משנה מסכם, די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן, יפה כח בית דין, די בית דין האט באמת א כח שפטורים מן הקרבן, דאס הייסט, זיי האבן א מעלה אז ווען בית דין איז דיך מחייב, בית דין הייסט דיך עפעס צו טון, בית דין געבט דיר רשות, אפילו עס איז געווען פאלש, זאלסטו וויסן, okay, נאכדעם ברענגסטו נישט קיין קרבן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין איין וועג כאילו בית דין האט א מעלה קרבן עס נישט ברענגען, פון די אנדערע זייט האט זיך עס אן אז למעשה אויב ס'שטעלט זיך אויס אז די מעשה איז נישט געווען ריכטיג, עס זי מוזן ארויסגיין פון די ערשטע מאן אויכעט. זאגט די משנה ווייטער, הורוה בית דין לינשא, וואס איז, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע מעשה, ס'איז געווען דא עד אחד, ער שרייט חי וקיים יענער געשטארבן, און בית דין זאגט זי מאכט א research, און דו ווייסט טאמער עסטו יא צוריק קומען עסטו ליידן דערפון, און זי זאגט יא איך מאך מיין research, איך האב געמאכט, איך האב געטון, איך האב געזוכט, לכאו' קום איך צו די זעלבע מסקנא, דער מאן לעבט שוין נישט איך וועל חתונה האבן צו א צווייטן. און אויף דעם זאגט די משנה הורוה בית דין לינשא אז בית דין געט זי טאקע רשות צו חתונה האבן, על פי עד אחד, דעמאלס והלכה וקלקלה, מאכט זי זיך זיך חשבון איין מינוט, אז איך מעג שוין חתונה האבן צו א צווייטע מאן, אין אנדערע ווערטער בית דין קוקט מיך אן דא ווי א פרוי וואס איך בין א פנויה, איך האב שוין מער נישט קיין מאן, און וועגן דעם מעג איך חתונה האבן צו א צווייטן. ווען זי זאל יעצט גיין סתם מיט א פרעמדע מאן, שלא על פי קידושין סתם, זי וויל זיך גיין וואוינען מיט איינעם, איז עס בעצם אן עבירה. וואלט זי געווען א אשת איש, וואלט זי פשוט געווען מזנה געווען, אבער דא טענה'ט זי איך בין נישט מזנה ווייל זי איז דאך בית דין לאזט מיך חתונה האבן צו א צווייטן, מיינט כאילו איך און אדם מיין ערשטע מאן איז געשטארבן, אויב אזוי לכאו' ווי קוק איך יעצט דאס אן? און אויף דעם זאגט די משנה זאלסט וויסן חייבת בקרבן, אוודאי ביסטו חייב בקרבן, פארוואס? איי איך האב דאך געהאט די רשות פון בית דין, און איך האב געמיינט ווען איך האב די רשות פון בית דין דעמאלס איז נישטא קיין קרבן, תירוץ איז שלא התירוה אלא לינשא, די איינציגסטע היתר וואס בית דין האט געגעבן איז נאר געווען אויף חתונה צו האבן, צו גיין ארום שפילן, צו גיין סתם וואוינען מיט וועם דו ווילסט, דאס איז נישט געווען די רשות דא. בית דין האט געזאגט, קוק, דיך לאזן אליינס און גארנישט טון איז דאך נישט קיין עצה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווילסט חתונה האבן, פיין, אויף דעם באקומסטו א היתר. אבער נישט צו זאגן אז מיר קענען פאר הונדערט פראצענט confirm ען אז דו ביסט טאקע א single, דו ביסט נישט קיין אשת איש. און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, וואס מען האט דיך מתיר געווען איז גיין חתונה האבן. אז דו ביסט יעצט געגאנגען און גענוצט דעם היתר און סתם וואוינען מיט עפעס א פרעמדע מאן, זאלסטו וויסן, אויף דעם דארפסטו גיין ברענגען א קרבן. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר א מינוט בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא, און אויף דעם זאגט ער קוק אהער, מדקתני סיפא נישאת שלא ברשות, אונז האבן דאך געזען דא אין די סיפא וואס די סיפא זאגט אונז נישאת שלא ברשות, און אונז האבן איינגעטייטשט, ווען די משנה זאגט מיר נישאת שלא ברשות איז מותרת לחזור אליה מעג זי צוריק גיין צום ערשטן מאן, האבן מיר פארשטאנען וואס מיינט עס שלא ברשות, האבן מיר געזאגט דאס מיינט צו זאגן שלא ברשות בית דין, איך האב נישט געהאט קיין רשות פון בית דין, פארוואס האב איך נישט געהאט קיין רשות פון בית דין? ווייל אלא בעדים, ווייל עס איז געווען דארטן עדים. און מילא די מינוט וואס איך האב עדים, וואס עדים זאגן מיר קלאר קוק אהער, מיר ווייסן, מיר האבן געזען, מען קען זיי נישט אפ, ס'הייסט בית דין אוודאי מאכט די proper, מאכט זיכער אז די עדים זענען ריכטיג. אז בית דין קומט אן צו די מסקנא יא די עדים זענען ריכטיג, ממילא דארף איך זיך נישט פארלאזן אויף א בית דין, בית דין געבט מיר נישט קיין היתר, די תורה געבט מיר היתר, איך האב עדים, איז די עדים באשטעטיגן וואס די הלכה איז. און ממילא זאגט ער, וויבאלד די סיפא רעדט אין א פאל, זאלסטו וויסן אז ס'איז געווען שלא ברשות בית דין, אין אנדערע ווערטער ווייל ס'איז געווען עדים, אויב אזוי מכלל דרישא, אויב אזוי לאמיר גיין צו די רישא, ווען די משנה האט אנגעהויבן, די משנה האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, באו ואמרי לה. פון וועם רעד איך? הגם ס'שטייט טאקע בלשון רבים. אויף דעם דארף מען קלאר אויסצייכענען אז די לשון רבים דארטן מיינט נישט לשון רבים נאר מיינט מען איז געקומען און מען האט זי געזאגט, אבער מען רעדט דא נישט פון קיין עדים, ווי דו ברענגסט יעצט ארויס פון דא אז ס'איז נאר געווען איין עד, ס'איז נאר געווען איין עד, און מילא זאגט ער מכלל דרישא ווען די רישא האט מיר געזאגט זאלסטו וויסן באו ואמרי לה, איז אוודאי רעדט מען דארטן ברשות בית דין, ס'מוז דאך זיין א חילוק דארטן, דארטן איז געווען ברשות בית דין, וואס מיינט ברשות בית דין אז ס'איז געווען בעד אחד, ס'איז געווען די עד אחד, און בית דין האט אים אויסגעפרעגט, און בית דין איז אנגעקומען צו די מסקנא, it makes sense, נאר למעשה איז עד אחד, און פאר דעם מאך דיין research, אויב האסטו טאקע געמאכט א research און זעסט ס'איז אמת, דעמאלס זאלסטו וויסן מעגסטו חתונה האבן. נאר אויף דעם זאגט די גמרא זעסטו דאך פון דא אלמא עד אחד נאמן. אין אנדערע ווערטער, איך נעם דא אן די ווערטער פון א יחיד וואס קומט דא אריין אין בית דין, און איך מאך טאקע מיין research, איך פרוביר צו אויסטרעפן די מעשה וואס מער, אבער סוף פסוק, ווען וואלט נישט געווען דא די עד אחד, וואלט זי אוודאי נישט געמעגט חתונה האבן. די פאקט יעצט וואס עס קומט עד אחד, זאג איך פיין, דו האסט עפעס א געוויסע נאמנות, איך נעם אן דיינע ווערטער. דו האסט געזען, דו ווייסט, פיין, נעם איך אן דיינע ווערטער. און אויף דעם זאגט די גמרא, זע איך פון דא אלמא עד אחד נאמן. איז די ערשטע basis וואס איך וויל אראפלייגן, איז ס'איז דא אזא מושג אז עד אחד איז נאמן. איי איז נאר איינס? תורה זאגט מען נארמאל ביי צוויי. יא כ'ווייס, אבער זאלסט וויסן ס'איז דא אזא מושג אז עד אחד איז נאמן. און איך וועל דיר ברענגען אפילו א משנה וואס איך זע אויך דעם זעלבן געדאנק. ותנן נמי, און ס'האבן טאקע געווען אזא סארט משנה. וואס מ'זעט איז ממש די לעצטע דף פון די מסכתא, ווערט דערציילט דארטן אז ס'איז געווען א שטיק צייט וואס מ'האט נישט אנגענומען אזעלכע סארטן עדות'ן נאר ווען ס'איז געווען ריכטיגע צוויי עדים. און שפעטער געווען א מעשה מיט רבן גמליאל, דער צווייטער רבן גמליאל, וואס מ'איז אים געקומען זאגן וואס הייסט? מ'לאזט נאר ווען ס'איז דא צוויי עדים? מ'האט זיך געפירט ביי דיין זיידע רבי גמליאל אז דעמאלס מ'האט געמאכט מיט אפילו מיט עד אחד, עד אחד האט געזאגט זאלסטו וויסן, האט מען אנגענומען זיינע ווערטער, און ממילא שטייט דארטן טאקע מ'האט געטוישט, און פון דעם וואס ער ווייטער האט מען שוין אנגענומען עד אחד, און ווייטער גייט עס דארטן החזיקו להיות מסין און נאך מער מ'האט אנגענומען דארטן אין כלל ישראל אז מ'קען חתונה האבן אפילו עד מפי עד, אפילו עס איז נאר געווען פי שני, כאילו עד מפי עד, יא מ'קען אננעמען זיין סארט עדות פאר א פרוי, אדער ואשה מפי אשה, אדער א פרוי פון א פרוי, וואס נארמאל זענען זיי דאך נישט באגלייבט, דא לגבי אזא סארט עדות קען איך יא אננעמען, נאך מער ווי דאס, ואף ואשה מפי עבד, ומפי שפחה, אין אנדערע ווערטער, מען האט זייער מיקל געווען אין דעם פאל, און אוודאי זאלסטו וויסן עד אחד האט מען אנגענומען, ממילא זעסטו דאך דארטן אויכעט, ווען ס'קומט צו אזא סארט מעשה ווי דא, כ'זע אזעלכע סארט איסורים, נעם איך אן די עד אחד, און פאר דעם אלמא עד אחד מהימן. וואס די גמרא וויל צוקומען איז, לאמיר אויפשטעלן א קלארע basis אז ס'איז טאקע אמת, ס'איז דא אזא מושג ווי עד אחד איז נאמן, און נאכדעם וואס ביסט מיר מסכים יא ס'איז דא אזא מושג אז עד אחד איז נאמן, לאמיר דאס צונעמען, וואס איז די מקור דערפאר? ווי זע איך אזא סארט זאך? ביי וועלכע זאכן יא וועלכע זאכן נישט? און באמת וואס איז די סברה? ווייל די תורה לכאו' איז משמע צוויי עדים, איינס איז גארנישט. און פון דעם גייט די גמרא ווייטער און זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, לאמיר דיר ברענגען נאך א מקור, ותנן נמי, אונז האבן אויך געלערנט אין א משנה, עד אחד אומר אכלת חלב. עד אחד גייט צו צו א מענטש און זאגט אים זאלסטו וויסן רבי איד אכלת חלב. און אויב אזוי דארפסטו ברענגען א קרבן. והוא אומר לא אכלתי און ער זאגט איך האב געגעסן, וואס עפעס איך האב גארנישט געגעסן. איז די הלכה זאלסטו וויסן פטור דארף נישט ברענגען קיין קרבן. אין אנדערע ווערטער ווען די עד אחד זאגט אים עפעס א געוויסע הלכה, דו האסט עובר געווען, און דער איד זאגט ניין איך האב נישט עובר געווען, אין אזא פאל דארף מען נישט ברענגען קיין קרבן. אבער אויף דעם טענה'ט די גמרא, טעמא דאמר לא אכלתי, דווקא וויבאלד דער מענטש אליינס זאגט ניין עד אחד איך בין נישט מסכים צו דיינע ווערטער, איך האלט איך האב נישט געגעסן חלב, פאר דעם ברענגט נישט קיין קרבן. אבער הא אישתיק, אויב דער איד זאגט, איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט וואס איך האב געהאט דא, מען האט מיר געגעבן האב איך געגעסן, אבער די עד אחד זאגט מיר זאלסטו וויסן ניין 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 ס'איז געווען חלב וואס דו האסט געגעסן, איז אין אזא סארט פאל אוודאי מהימן, איז ער באגלייבט, און ער וועט מוזן גיין ברענגען א קרבן. וואס פשט איך דארף ברענגען א קרבן? איך זאל דא ברענגען א קרבן ווייל א עד אחד האט מיר געזאגט איך האב געגעסן חלב? יא, דארפסט ברענגען קרבן, וואס גרויסע חידוש? חידוש א מורא'דיגע חידוש! וואס מיט חולין לעזרה? ווי קען איך אננעמען זיינע ווערטער? ער איז דאך א יחיד! דער יחיד זאגט מיך אז איך דארף ברענגען א קרבן ווייל איך האב עובר געווען אויף חלב, מיינט עס אין אנדערע ווערטער איך קום יעצט אריין אין בית המקדש, דא איז א מקריב מיין קרבן, א פארוואס? ווייל יענער איד האט מיר געזאגט. און וואס גייען די כהנים טון? מען גייט דא שעכטן קרבנות, מען גייט עסן קדשים אין בית המקדש, אין קדשי קדש, אין קודש, הייסט אין עזרה, אין אנדערע ווערטער ווי קען איך טון אזא סארט זאך? חולין לעזרה. נאר וואס דו האסט נישט מורא פון דעם איסור. פארוואס? ווייל איין איד האט דיר געזאגט. אין אנדערע ווערטער זע איך דאך פון דא אלמא עד אחד מהימן. זע איך ווייטער, ס'איז דא אזא מושג ווי עד אחד איז נאמן. יעצט ביז יעצט האסטו געקענט זאגן, יא דווקא ביי די פרוי דארטן גלייב איך זי ווי מ'זעט אין אונזערע משנה, מ'זעט סוף מסכתא זעט מען, דאס איז אלעס געווען לגבי חתונה האבן. אבער דא גייט עס שוין א step ווייטער. דא בין איך מסכים צו גיין ברענגען חולין לעזרה. און איך נעם נישט, איך האב נישט מורא דערפון, זאגסט נישט קיין חולין לעזרה, ס'איז א געהעריגע קרבן, פארוואס ווייל יענער איד האט מיר געזאגט. אלמא זעה איך דאך פון דא אז א עד אחד איז מהימן, אז א עד אחד איז מהימן. זאגט די גמרא, ס'איז זייער שיין ברענגסט מיר דא א משנה, נאך א משנה, אבער איין מינוט, מדאורייתא מנלן, האסט מיר עפעס א פסוק? האסט מיר עפעס א מקור מן התורה אז א עד אחד איז נאמן? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, דתניא, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, או הודה אליו חטאתו. די פסוק אין פרשת ויקרא זאגט אונז, זאלסטו וויסן א מענטש ער איז געוואר געווארן דא געטון אן עבירה, דארף ער גיין ברענגען א חטאת. איז למעשה די לשון הפסוק איז, או הודה אליו חטאתו. ס'שטייט נישט או הודה לו חטאתו. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ולא שידוע אחרים. פון די ווארט אליו איז משמע, ס'דארף זיין מיין information, איך דארף וויסן דערפון, און נישט אז יענער קומט מיר זאגן. אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, יכול אף על פי שאינו מכחישו, יהא פטור. וואס ווען א צווייטער זאגט מיר זאלסט וויסן רבי וואס דו האסט יעצט געגעסן איז געווען אסור, וויבאלד ס'איז יענעם, אוי איך קען נישט אננעמען דיין ווערטער, קען דאס זיין אפילו איך בין נישט מכחיש, איך זאג יא, ס'קען זיין איך בין מסכים צו דיך, נאר איין מינוט ס'פעלט, יענער קען מיר נישט מודיע זיין. און אויף דעם זאג איך דיר ניין, תלמוד לומר או הודה, פאר דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן או הודה, נישט או ידע, ער דארף אליינס וויסן, ס'איז גוט אז די information קומט פון יענעם, נאר וואס דארף זיין מכל מקום, אין אנדערע ווערטער, איז דאס א שטיקל סתירה? יא, פון אויבן אויף sound ווי א סתירה. ס'מוז זיין מיין information, אבער יענער קען מיר נישט מודיע זיין, וואס טוט זיך דא? תירוץ איז אויף דעם, ס'מיינט צו זאגן אזוי, יענער קען דיר קומען מודיע זיין, ס'מוז אבער זיין אליו, ס'מוז זיין זיין אייגענע information ביים סוף, ער מוז עס קונה זיין, ער מוז עס טאקע ארייננעמען, יא איך גלייב אין דעם איך ווייס אז ס'איז טאקע אמת. אויב איז ער מכחיש און זאגט נע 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 ס'איז שטותים איך בין נישט מסכים צו דעם, אויף אזאן אופן קענסטו נישט גיין ברענגען א קרבן. אין אנדערע ווערטער, ס'דא א יענער וואס קען מיך מחייב זיין א קרבן, אבער ס'מוז זיין אז איך בין טאקע מסכים צו דעם, איך נעם עס אן אויף א געוויסן וועג. און אויף דעם וועט די גמרא פארשטיין היכי דמי. לאמיר א מינוט אויסשפילן דא די מעשה, לאמיר א מינוט בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. אילימא דאתו תרי, אויב וועסטו מיר זאגן רעד דא אין א מעשה, צוויי זענען געקומען זאלסטו וויסן רבי דו האסט געגעסן חלב, ולא קא מכחיש להו, און ער זאגט, קען זיין יא ס'איז אמת, און אויף דעם זאגט מען טוב אה דו ביסט נישט מכחיש פיין עסטו מוזן ברענגען א חטאת, אויף דעם פרעגט דער קהל למה לי, כ'האב עדים, עדים האבן אייביג א נאמנות, און אויב אזוי דארף איך נישט האבן קיין עדים, און איך דארף נישט האבן, sorry, איך דארף נישט האבן קיין פסוק וואו תורה זאגט מיר זאלסט וויסן, או הודה אליו, פשט יענער איז דיך מודיע אבער דו ביסט נישט מכחיש, נעם אן וואס די צוויי עדים האבן געזאגט. כ'ווייס, צוויי עדים האבן אייביג א נאמנות. און ממילא זאגט ער זאלסט וויסן אלא לאו חד, נאר וואס מ'רעדט דא פון איין מענטש, איין מענטש איז געקומען זאגן רבי דו זיצט דא אין א שיינעם פלאץ, זיצט אין א רעסטאראנט דו עסט, זאלסט אבער וויסן די טעלער וואס דו האסט געגעסן, ס'איז געווען חלב. און אויף דעם וכי לא מכחיש ליה, ווען ער לייקענט אים נישט אפ און ער זאגט, עס קען זיין ס'איז אמת, אין אנדערע ווערטער איך לייקן נישט אפ, איך ווייס דער פלאץ האט נישט קיין גוטן הכשר, איך ווייס אז כ'האב נישט געטויגט כ'וואלט נישט געדארפט דא עסן, דעמאלס זאלסטו וויסן מהימן איז ער באגלייבט די עד אחד. יעצט ווער זאגט, קען זיין דווקא אין אזא סארט וועג, פיין איך ברענג דיר צו א חומרא, גיי יעצט ברענגען א קרבן, וועגן דעם איז ער באגלייבט, אבער פון דא וועסטו יעצט ארויסלערנען אז א פרוי קען חתונה האבן וועגן עד אחד, קען מיקל זיין מיט זי, תירוץ איז יא, פון דא קען איך לערנען. פארוואס? ווייל למעשה וואס געשעהט יעצט איז, ער קומט אריין אין בית המקדש, גייט דא מקריב זיין א קרבן, חולין לעזרה. זאגט ער ניין, וואס חולין לעזרה, יענער האט מיר געזאגט. אה, ווייל יענער האט דיר געזאגט זאלסטו יעצט קומען דא אין בית המקדש ברענגען א קרבן? תירוץ איז יא, דו קענסט עס טון. תירוץ איז ווייל איך באגלייב יענעם. אין אנדערע ווערטער, די עד אחד האט א נאמנות. און אויב אזוי זעה איך דאך קלאר פון דארטן פונעם פסוק, די עד אחד האט א נאמנות, און פון דעם קען איך יעצט אריינשפאצירן אין בית המקדש, דא ברענגטס מיין קרבן ווייל יענקל האט מיר געזאגט, איך בין נישט מכחיש, יא, ס'קען זייער גוט זיין ס'איז אמת, איך גלייב אים, יא, ס'איז ריכטיג, קומט אריין דא אין בית המקדש און גייט מקריב זיין זיין קרבן. און אויב אזוי קומט אויס, די עד אחד האט דיך מחייב געווען. און אויב אזוי די זעלבע זאך איז אויך ביי אשת איש, האט די גמרא געוואלט זאגן דאס איז די זעלבע מקור, היות די עד אחד האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, דיין מאן לעבט שוין נישט, זאגט זי okay איך קען אננעמען די עד אחד, און פאר דעם קען זי יעצט גיין חתונה האבן צו א צווייטן. וויל די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, דאס איז די מקור אז די עד אחד איז נאמן. און אויב די גמרא גייט אנגיין צו לערנען די קומענדיגע שיעור ווי די גמרא פרעגט עס אפ, איז עס טאקע א פסוק? קען איך עס טאקע ארויסלערנען פון דארטן? ווי די גמרא ענדיגט צו, למעשה איז דאס נאר א סברה וואס מיר געבן א שפעציעלע היתר ביי די אשת איש. דאס וועלן מיר זען אלעס אין די קומענדיגע שיעור.